Gagauziya Halk Topluşun vitse-spikeri Georgiy Leyçi haberledi, ani soruşu, angısı baalı regional seçimnerin geçirmesinnän, var nicä çözmää kompromislan. O sayêr, ani lääzım eniletmää baalantıları merkezin hem avtonomiyanın aralarında. Bu iş olacek, açan enilenecek Gagauziya Halk Topluşun deputat korpusu. Только через компромиссы можно решить те проблемы, с чем мы сталкиваемся. А ситуация на сегодняшний день такова. Народное собрание с лета прошлого года, уже почти год, пытается сформировать Центральный избирательный орган Гагаузии, назначать дату проведения выборов и натыкается на непреодолимые препятствия, инициированные в данном случае правительственной структурой в лице Госканцелярии и решением Sadecä kompromislan var nicä çözmää o problemaları, angılarınnan karşı geleriz. Durum büünkü günä bölä. Halk Topluşu geçän yılın yaz vakıdından may bir yıl savaşêr kurmaa Gagauziyanın merkez seçim organını, belli etmää seçimnerin datasını, da karşı gelerlär kösteklärlän, angılarını koyêrlar merkez strukturaları, nicä devlet kanţeläriyası hem dava kararlarınnan. Bu kararların bir payı davanın son kararları diil. Bizim kararımız durguduldu. Argumentlär, angılarını getirerlär merkez kuvetleri, hem biz belli. Biz dayanêrız Gagauziyanın kanonnarına, merkez kuvetleri dayanêrlar devletin seçim kodeksına. Onun için bän kayıl oldum kabletmää bu bir vakıtlık dokumenti, çünkü Gagauziya lääzım çıksın bu durumdan. И поэтому я и согласился на принятие этого временного положения с учётом той политической составляющей, в которой Гагаузия оказалась, необходимостью выхода из этой ситуации, а не с правовой точки зрения. Gagauziyanın Bakannık komitetin başın eks ilk yardımcısı Valeriy Yenioglu sayêr, ani karşı-karşı durmalar erli hem devlet ölçülerindä lääzım kararlansınnar seçim kompaniyanın çeketmesinädän. O urguladı, ani hepsi kararlar lääzım bakılsınnar ofiţial dokumentlerdä, angıları imzalanaceklar hem cuvaplı alacek üstünä iki taraflar da. Сегодня я обращаю внимание, что происходит. Кто-то где-то кому-то сказал, вот господин Постика или где-то. Büün esaba aldırêrım, ne olêr, kimsä kimäsä nesä söledi. Sayın Postika söledi. Biz geldik da Halk Topluşun deputatları çekederlär bu işleri koymaa dokumentä. Erli lafgider iş komissiyası için, alınêr dokument da imzalanêr onunnan. Da ozaman cuvaplı gider iki taraftan. Büün bütün cuvaplık kabledilmiş dokumentlär için Halk Topluşunda. Nicä urguladı Moldova Merkez seçim komissiyanın vitse-başı Pavel Postika, ararkana kompromisleri herkerä olêrlar sivri köşelär, angıları var nicä belli etsinnär kabledilmiş kararlarda hem cümnedä. Это решение, которое уже было от 28 мая, которое уже вступило в окончательную силу. Это инициатива Центральной избирательной комиссии Республики Молдова по изменению Избирательного кодекса Республики Молдова. И это только предложения, которые зарегистрированы. Bu karar vardı hederleys ayın 28-indä da girdi kuvedä. Bu Merkez seçim komissiyanın iniţiativası yapmaa deyni diişilmekleri Merkez seçim kodeksına da. Bunnar sade cümnelär, angıları koyuldular sayıya, hem angılarını büün bakacez. Hem yustiţiya ministrunun danışması konstituţiya davasına. Kimsä bilmeer, nezaman bakılacek konstituţiya davasının bu danışmak. Biz hepsimiz annêêrız, hepsi bu momentlär belli edeceklär te onnarda, kim kableder kararları, hem te onnarda, kim kabletmeer onnarı, ama pay alêrlar bu proektä. Но в любом случае мы все однозначно понимаем, что все эти моменты каким-либо образом повлияют и на тех, которые принимают решения, и на тех, которые не принимают решения, но являются частью вот этого проекта. O urgulêêr, ani kararlar, angılarını hazırladı Birleşik iş grupası, daadêr funkţiyaları kontrol etmää deyni hem belli etmää seçimneri institutların aralarında, angılarına girer Gagauziya Halk Topluşu hem seçim organnarı.